Hakha University Organize, Student Organization nih a voikhatnak caholh le nunphung ni ah biazai rel kho ding in caanṭha ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Phu Mawng Myanmar Sa timi pa nih kan Hakha khua he biazai in a vun hlawi i makha keimah nih aa tlak ning tein ka vun lehmi si i Hakha annih lungthin a dingmi a thianghlimmi an thinlung hna hi tlangcung pipi par ah hram an rak bunh hna. Duh a nung tukmi an nunphung a rak um diam cang. Fur caan ah minmei rili pi kha ṭang chungah rawn bantukin a kih tuknak khua. Zan caan ah ramlak farkung thlizil hran thawng khuami thinlung a daihter. Zarhpi zingchiar theih tawnmi zalam cung i karhlan thawng vancung khua ah kan kal hna lai tiah. Cun pakhat deuh hi keimah nih ka phanmi si i Lairam le Lai mino Chinlung tlangchuak Chin miphun, Chin miphun ah Lai miphun, kan fing kan tlang kan tukhngawng, khuazing pek ro kan Laitlang, miphun tling kan si lonak khoi hen nan hmuh. Holh le ca le nunphung he tling khitkhet in a ngei Lai miphun, Bia le hla ah kan rum khun, kilveng usih kan ca holh, tlaihchan usih kan nunphung, vawlei killi cul seh Lai miphun. Pasal na biar tung phoih vekvek Lairam caah ṭuan, Myanmar ram chung sifak bik Lairam caah cuan, dinfelnak in Lairam ca na ṭuan luan. Lai nusal na si ruang na ningzak hlah, na kut zaṭial pum chung thil ti khawhnak na ngei khah. Covo tampi na ngei hih. Tlu in ril ko hna hmanh sih, tlu lengmang ko hna sih, hmanhsehlaw nun thap in pipu kilkamh kan Lairam te ruat ṭhan in tho ṭhan hna sih kan ti khawh hrimhrim lai cu lunglawmhnak tampi ka ngei.